Kapan lu tahu ternyata sotong itu beda kelas, tapi lu masih nyamain sotong cumi dan gurita kayak orang nggak pernah mikir. Sotong punya tulang kapur, dagingnya tebal empuk dan gurih alami. Cumi badannya panjang kenyal doang, salah masak dikit langsung alot. Gurita nggak punya tulang lengannya keras, rasanya kuat, tapi ribet bukan buat yang asal masak. Masalahnya, banyak orang sok jago makan seafood, tapi nggak ngerti bahan terus nyalahin makanannya karena amis dan keras. Padahal yang salah otaknya bukan lautnya. Kalau lu baru sadar bedanya sekarang, mau terus jadi sotoy, atau pencet like dan subscribe biar nggak bego di dapur dan meja makan.